kore ngikwa nyerigereirie video ni video muigwite abantu aba bakwane kigusi video hii yaitire chisemo cha social media chi platform cha social media au yaitire Facebook yaitire TikTok yaitire YouTube ga yaitire WhatsApp na X na chisemo au bono I don't know nsemo specifically but the information I got ase kana chete konya kubura buria nkie kinga kimangana kiagendete ko gusiya ito nkie ke porogimbwa nyago kohera mangana kia abantu mbale steam babire beti ni oporo but ngawe background ya clip yake bakatebanga nyagusira mwaka uyo nyagusira mwaka miaka ya chire lakini no mwaka bakatebanga gakageire nga uitwa kairwa mocheri chingaki arusetiwe enkendu ngati umubiri ukanga kwenda buhe mubiri ukaba direct mpaka buye amate umubiri ukaba direct mpaka umuchi buye amate yae neighbor wakwamo gisieri ukanga kurwo abantu rinde bagotenga muruche bono ma onero muita kabarenderete kibiriti eta mafuta eta nkiek abantu abu bagatama abanyana umuchi uyu bagatama bande bagosokere dirisha kera abantu rinde bayichuraga ebura bubwe kaba isagasage kaba gabwe tringo kaba amangana agachacha bagosokia bintu ku nyumba uruche nga bagosokia bintu ku nyumba bako bimwaga iskabu bagosokia sanduki ku nyumba abu bagotira maskarari ndime gose bintu bigasari guga burende at the end bakamanya ko kore kwende timetire nde umubere uyu chetoga ncha ukarwa ende muruche nga at the end bagatanga bono tigatumuire bono ka rende gato chika mpaka twamuretire mpaka bono there is a probability getungira tete gotate bono there is a communication getungira tete communicate bono tigatumuire bakamuira but timbu ati full information about that clip ekina naigete kogata abantu bechinsemo chiria osekanye ko wete ase chinsemo echo na bagototebia se comment section osina bukongera ase chinambi chio chirase description ondi kosondikere message osongatere on uniform so ase comment section otwerera subwagare ngikiagendererete lakini njesi ngote faiga abagusi we are ngoleta tore picture mpe kuchiasi kabira chinde ono gasende abantu abagotanga inu totegemete muchikora ense haya tali ayuka abana ntoranyuma isike baito banyaruka barasoka tali lazima nyome gusiyo se tali lazima umwana abanyaruka basoke gusi chikabire chinde chiko chisha tobo nabagusi barabaro to gutwara usiano no muntu oramorobi because ono erietali itoisko ya salikire twatemire sana kubika gosemire sakugita cyombo gusi twatemire sana kuruo bosemi gochasige sakugita cyombo gusi lakini our efforts njiranyara kurua matunda omugusi ngokwana tule bube omugusi erietali ito ya salikire isko it is high time totigobo obochoni obo totigobo ochio it is high time okay there's a probability gimboro lakini there's a better way to handle this actually we are okay tinkwana mangana ile songo ga tiatukwana mangana ito ndo chi expose ndo esokia mono uchisko chikabira chito chiratomanya bube kote abari nga likobetete
na ibwe ko igwete because there's a probability familia ri na bebe tireri igu, lakini tiga tonyora alternative ways to solve some of these issues, because nowadays with ugocha kwa social media kero muntu abwate simu kende gyonse kyo korekana eke koma recorded kianikirwa maiso marere online igo tiga tochunchuka mangana na tobe very careful ne bintu biri tokora sebinyoro moso yake abagusi kenanya kora chikabira chinde amangana buna agosoka nanya korora taringa abagusi na boka babwate osebirenge ibyo borodinga nabo bile gusioka apana chikabira chinde ko igutorenga amangana inaro but ntwanya kanyaronera lakini asa amangana yuare kabisa ngusi abagusi ba minto shwai toisaransa ninse tuboranie toisaransa ninse tosemanie nsemi ngosemie erinde torenga ngaki tokonye gisaku kyo mugusi ngaki to kotetea erieta ryo mugusi ona buna mangana alijara ngakwanete moisonde ngaki turatete omugusi kanye bintu bune bina biko be online turakana there's a probability muigwete bobe there's a probability mukagirite because ina mangana twarenge feed una toibore tunga oboro gina mboro none ngambo iyo yani there's a imagination abagusi ba minto tosemanie abagusi ba minto mangana tarimaya tigantigerabu doje chinsa cyane cyerire timaiti ebirenga bya umbiribi ukorwa kuchia somo usi olinkana una waligereire clipwek ndabwaterie story eyu mbali ganiri aseobuikrano na asobwagare omanye every details ngi kyagenderete ase clipwek biamono elietaria ne ngoro kwa esi bon eye ngusi tv biamono